hacer la prueba vamos a hacerlo cuando menos con el celular. A ver, más que nada para ver la calidad del sonido, ¿verdad? Y ya una vez que lo obtengamos, bueno, veremos. Vamos, un dispositivo nuevo. Aquí está. Sincronizar, le damos los permisos. Device is connected. ¿Escucharon? Como que ya comprobó, ¿verdad? Ahora vamos a ver. Vamos a ver Spotify. Una canción que a mí me gusta mucho. Trust me when I say I love you, baby, and I just quite alright. I need you, baby, to on these lonely nights. I love you, baby. Trust me when I say Muy bien, la verdad. I love you. Bastante bien. Muy bien, la verdad. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, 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 blah. Bastante bien, la verdad. Aquí aconsejan tener dos altavoces. Yo creo que voy a considerar si compro el otro para tener el conjunto. Bastante bien, la verdad. Bueno. Bueno, vaya, la verdad, me encantó. Físicamente está muy bonita, la verdad. Bueno, observar. Y pues bueno, la verdad va de la mano con calidad y precio, ¿no? O sea, la verdad fue una... No me costó más de 1,000 pesos, y así que pues bueno, para lo que es, la verdad suena muy muy padre. Repito, comentan que para mejor calidad, supongo que potencia de sonido, recomiendan otro. Aquí mi duda es porque donde la compré tenían el casco de Iron Man y la cabeza de Spider-Man, entonces la verdad no sé si se puede hacer en conjunto porque como que no se me haría... O sea, hay cosas que tienen simetría, pero esto no, porque pues, bueno, guantelete solo hay uno, ¿verdad? Entonces quiero ver si ponemos la cabeza de Iron Man y en conjunto puedan trabajar. La verdad sería muy muy padre. Y bueno, espérenme para otro video. Si es que luego conseguir la cabeza de Iron Man, haré otro unboxing de la cabeza. Y pues bueno, ya cualquier cosa, pues aquí estaremos, ¿verdad? Bueno, muchas gracias. Hasta luego.